halala lirima halala batho ba Flower Town Matanga Duma Boko Duma Boko Duma Boko Boko Duma Boko Amure Taulile Duma Boko Renya Tanga Amure Taulile Amore taulin liririma Amore taulin liririma Amore taulin resire Amore taulin resire Boko Duma Boko halala liririma halala tena Augustine Nyathanga tena Minister of Defense, Justice and Security tena halala UGC halala Morena ubaetele ubaete bana bote balififi niseti ni batabele ni batabele babo para Fasi. To my mama, my mama, to my mama, to my mama, to my mama, to my mama, my mama, to my mama, to my mama, to my mama. Morena
mafia halala. Halala mafia halala. Viva Sikuku, viva. Viva UDC, viva. Viva Comrade Chere, viva. Viva Comrade Nyatanga, viva. Viva President Advocate Tubaboko, viva. Allah, Allah. Baka ito, sami kemulu bulala ala koro maitibu ngano, rusuwe ete, renali tautu na waruna, wa umbrella for democratic change, viva UDC, viva. Kitabe kimunela jilo tagawe, urabu elilona, Comrade President. Viva Umbrella, viva! Viva UDC, viva! Viva Umbrella, viva! Wanake wali! Kieni, viva Umbrella, viva! Lole ratanto, lole ratanto, wana kieni, viva Umbrella, viva! Quale come dice? Lode! Batu nama halati, batu baiti, bali wala bali kisi, viva Umbrella, urolete, usolete, imotoa wale, imoto, viva Umbrella, viva! Viva Umbrella, viva! Lona, letwa khakala, letwa wa motho, letwa khakala, lenyadi, letwa khakala, lesa tsewetsi, upe, utsimologa puso e ntšha, puso ya gago, Viva Umbrella, viva! Ye simologang ka moso, ke a gago tota, Viva Umbrella, viva! Ha o sena go e tlhopha, ha o ka re o tlhophile sentle, e ka re ha o tswa gone goo, o be o itse dilo dingwe tse o sa tsiediweng ke ope mo go tsona. Selo sa ntlha se o tshwanetseng o se itse
ka puso ya wa go e tlhopha ka moso ke gore ha go tloa bereka mo pusong e ntšha ga gona ope o tla go tsaya motho a go duela sepe se se ko tlase ga 4,000 pula ke bamela ha o tla re go tlhoagetswe jaanong go tsene puso ya gago nkukuago rago mogolo yo dingwaga di 60 go ya ko godimo kgwedi ya ntlha ya November yone ga e hela 1.8 wa gagwe wa ntlha o tshwanetse ga gore o bamela ke batla go tlhaloganye dilo tse ke di bua ga gore re di rurigatse rotlhe re di dumelane le itse gore se le se nthoma se le sa se nkopeng se le sa se lopeleng mo go nna se le sa se rapeleng mo go nna la ntaela ke rungwa ke lona ke le morongwa wa lona lo nthale ha re bereka la go ka tere bereka ko ipelegeng ga re na sepe se re nang le sepele sone ke gore ga re duele ko tlase ga 4,000 pula e bamela go simolola ka moso thumo ya lona ke a e utlwa ebile ke a e tlhaloganya lare ga o ya ko sepatele ga o ya ko tleliniking ga o batle go itlhela go sena melemo ga o ya ko sekolong se ngwana wa gago a tsenang ko go sone ga o batle go itlhela go sena dibuka go sena ditilo matitšhara ba sotlegile e bamela goba go tsena puso e ntšha ya gago o bona e tsena e bereka jang e diragatsa ditshwanelo tsa gago e bamela goba tshwanelo ke batla go tlhaloganye go lo mo go teng tshwanelo right tshwanelo right ba ba tsenang dikwedi go se wa e bitsa hela ore right ore fundamental right ga o batla go tsoregala le go hita o re tsene inalienable right ga gona ope o ka e tsaya mo go wena ga gona ope yo ka go amoga tshwanelo ya gago e bamela go jaanong ka gore ke tshwanelo ya gago e go tshwanetse ga o e reke ga o e kope ga o e lopele ga o e rapele se e se dirang e dira boikarabelo an obligation mo moeteledipeleng mo go tautona wa gago tautona wa gago o rwele boikarabelo he has an obligation e bamela go boikarabelo ja gago ke go diragatsa tshwanelo ya gago e bamela go ka tlase ga puso ya umbrella ga ona go utlwa moeteledipele a tla ko go wena a go ipokela a go ikgantshetsa a re go agetse sepatela ga gona moeteledipele o go agelang sepatela puso ya gago e nang le boikarabelo e go agela sepatela e seng moeteledipele e umbrella go ga o lopele moeteledipele ga o lopele ope puso e na le boikarabelo obligation boikarabelo jo bo ka ga molao it's a legal obligation leave umbrella view boy o na le tshwanelo ya go bereka you have the right to work o na le tshwanelo ya go bereka go raya gore puso e na le boikarabelo ya gore e le direle ditiro ke boikarabelo ja yone e bamela pele ga o sa bereke o itse gore go raya gore puso e a palela e bamela pele
palo ya lona mono population ya Botswana ha ke 2,376,000 ga gona lebaka le pela gore o pewa lona mo palong e kanai a ba sa bereke ga leyo ga le bereke ka gore puso e busa ga ya tlhagala ga e kgathale ka lona ga e na sepele lona ga e le rato e bandela vile jaanong ra go tlhopha ka moso re tlhopha puso ya lona tota o bona nna go na le sengwe se ke tlileng go se kopa mo go lona ka boikokobetso le tlhopha batho ga le sena go ba tlhopha le ba ha maina ba bidiwa batlotegi the honorable o bona mo go nna batlotegi ke lona ba re batlotegi ke lona le batlotegi lona ka gore lona ke lona ba le roma mo parlamente le roma mapalamente le roma makhansela ba rumwa ke lona ka thumo ya lona le umbrella vile ga ke motlotledi mo go lona ke le ruta gompieno ebile le seka la akanya gore re bua jaana e bo e re ga puso e sena go goroga jaanong ke bo ke hetoga ke bidiwa motlotlegi mo go lona ga ke motlotlegi ba magalape ba kotlosa 1 basadi bagolo ebile ga ba mpona go ntse go tlola go tobangwe ke batlotegi bone ga ba bona nna ba re ngwana wa rona ke yo ngwana ke wa rona basadi bagolo ba re ngwana re mmelege ngwana re mo godisitse ngwana ke lona ga le mpona le tshwanetse le itse le re ngwana ke wa rona le tshwane le mme wa kwa gaborone yo kopaneng le nna a mpitsa nthare ngwana ke irile a bona tlhogo ya gago mo pampiring mo shopong o nkgakgamaditse o ne a taboga a goa batho ba sala ba gakgametse a supile tlhogo ya gago a re that's my boy go bua ngwana le go tona le ngwaga di-9 ngwana yo monyenyana a re that's my boy felo ga teng erile ga ke go utlwa ka lala ke sa robala ke re ke gore ngwanae o mpona o nkutlwa eng a nthata mo go kae a ntlotla mo go kae a mpitsa jaana a nkamanya le ene a re ke motho wa gagwe a re that's my boy mo sekgweng ha re my go lengwe go supa ownership ha re my boy you own this boy. He's your boy. You own him. You must own him. Own the boy. Own the boy. That's my boy. Who's the umbrella view? How kopagaling? How wata go intumedisa tota?
o batla gore nna le wena jaanong go se ka ga nna le sepesa se ka re tsenang ka bogare o nthegela jalo o re ga re sena go tlhopha ka dipalo tse di gakgamatsang ka moso re tlhopha puso e ntšha go ba go tsena ene ngwana wa lona le bo le moleba gape a sena go ikanisiwa le sala bua tse dintsi le re that's my boy big umbrella big ga o ka riana ke gore go talala go sa robala go berekwa gore go itumediswa wena big umbrella big umbrella big tsela e ke e tsamaile le ne le teng tsela e thata e ke e tsamaileng ke mmila o mosesane o hakamawa ke kgoro e patisaneng kgoro e kelwa ka mang viva umbrella fever viva umbrella fever le ba bolalele ga ba re ba ntshela morago le re ke mmila o mosesane e batla banna le basadi ba ba sikarang sefapano magetleng a bona ba ba swelang dikana tse ba leng go tsona ba tla ko go lona ba eteledipele ba le ipokela ba le bolelela ka ga ba galalelang ka teng nna ke tla ko go lona ke le ikokobeletsa ke le bolelela magoko a motlhogo ke re bonang le nkatumela le ska la emela kgakala le nna ka gore ke mofokodi wa lona viva umbrella viva ke mofokodi wa lona viva umbrella viva mme ke ga gompieno go le tlhomamiseng gore puso e tla la go bona puso e harologaneng ya lona tota gore re ga ore that's my boy le wena bo utlwa mo botengeng ja pelo ya gago gore ke boammaaruri that's my boy viva umbrella viva ke le bontsha baeteledipele ba ke le bontsha Mahalape East Umbrella Fever Augustine Nyatanda Kumuntuka Kelonela motho we ke mo itseng we ke godileng le we re agisantseng ke re nnang teng we rileng ha le ko University ya Botswana le nna ke le gone ko ka bo ke le moeteledipele wa gagwe mo SRC monnayo ke tla le bolela sengwe ka ena wa itse ra le re la lediwa moletlo ke na le ena gone go rata go etsa mo ha re le mo laeneng ya dijo go no go beilwe sejo se sengwe gate crab la le itse le ka tlou o ntshetse morago ga a itse gore ke
ena bona ke tsula golo mo le ena ba tse Augustine ya tsana ha re ke go tafola ke sala ke bona thiba molomo ba thulo ga ka le me kante khrabu ya bile ba ta go tsela go Augustine ya tsana ke mo itse thata wa bona gore ke mo itse tota jaanong ka nako eo ke ne ke le president ya SRC e le minister mo SRC jaanong bona dilo tse ka ga di diragalang ka teng re tsa puso a ga se minister wa lona lena le tla bua gore wa eng umbrella viva David Cherokee David Cherokee Mwana Walu Mahalape West Hawana yo haisani Mo Mahalape West Hai Kyo mehe Mahalape West Iga umbrella view That's your boy Viva umbrella view Banali makansela rabaga Mpileta makansela Balu Viva umbrella view Viva umbrella view Hakile baza ke khaburi sa di hakhego se di ditsi Bona ba tja Hakile baza ke bona di hakhego se di ditsi go tswa khatala Viva umbrella view Tota gore jaanong ke mogala ke umbrella view le gape la campaign ya le bana ba le bitsa ba re home stretch ba re gore gore ngwana o boela ga go khunyana ga go e tsentse la go ba di mola ga go ba le mpe ngwana o se go haditse no go di mo abuledi Viva umbrella viva Viva umbrella viva Baebe di balo neki Baki barola nsi muso humpwe Kore ka muso gale ya kwa makhopelo Le tsamaeli sigeri mathata o tleli mathoko a lona La go atoga la go nekwa
ka gore ha re tswa gone ko ba tabo ba bina tlhoko ba re batho ba rena ke bomang mosele di moholo batho ba rena ke bomang mosele di moholo bona ba tlokile ba kganya ba tlhotlhora lerole la lebitla la khumanego ya Dompenaga. Viva Umbrella Viva! Viva Umbrella Viva! ke hang go le ruri ha le tsa go le thoma mesenzi gore nako ya lona ke yone dingwaga di itile di le dintsi le sotegile go lekana jaanong le goroganyeng nako ke ya gore o simolola go itumela o simolola go tshela le wena o simolola go phatsima. Viva Umbrella Viva! Viva Umbrella Viva! baemedi ke baloi botlhe ke batho baloi ke Umbrella Viva le motho wa lona yo motona go gaisa mongwe le mongwe ke mofokodi wa lona motho wa lona ke Umbrella Viva. Viva Umbrella Viva! ga ya le itse le tshware le tshiretse ka gore ka di-1 ga ke ikanyisiwa bao ba lona ba tloge ba tshoge ke bone ba ta ba pukuta ba re bona motlotegi re kopa swangkopa o mponele gore o tshwanelwa kile go Umbrella Viva o sekata bo go nna o tlile go nkopa o tebe go nna o tlile go mpolelela go ntaela gore ditshwanelo tsa gago wa di batla ebile o di batla mo go nna ka gore o ntlhophile ka gore o nthumile ke morongwa wa gago ke motho wa gago. Viva Umbrella Viva! Viva Umbrella Viva! tumalano ke yone kgolagano ya rona ke yone ga gona eng bana ba tsenang sekolo bone ke harologana le babusi ba ka gore ga ba leba ngwana yo ba kgona go goraya ba re ga a botlhale ba re ga a pase wa feile go bona nna ke tla go bolelela gompieno ga e le gore ntse o sa itse ga gona ngwana yo o seng botlhale gae baitseanape ba tla go bolelela gore ga yo ngwana yo o seng botlhale o se ko atela go te ngwana wa gago wa feila ko sekolong ga a botlhale ngwana wa gago o botlhale o na le talente re mo isetsa ko sekolong gore matitšhara ba bate talente mo ngwaneng yo ba itlhabolole e mo setse le tiretebogo ga a dire dipalo wa taboga a sia ba bangwe ka talente ya gago wa botlhale mo lebilong. Ronaldo ga ke tse gore a sekwela o setsene le gore o badile bokae ka gore ga go le sepe madi a dirang le diprofessor ga di a dire ka hour a dirang ka hour ga ba a dire ka ngwaga ka go tshameka talente ya gagwe o bontsha gore ga a botlhale o re ngwana wa rona ene ga a botlhale le batho ba lona ba tsene dikweleding tse di barang di le bana ga ba botlhale e ba Umbrella Viva. Yaanong o supeletsa gore ngwana yo re motsaya ka tlhogagala Umbrella for Democratic Change ya re ngwana yo a tsena ko sekolong ka 9 o'clock wa ja ko sekolong rona ko sekolong sa rona ga gona mopako ngwana ga a teka mopako ko sekolong o ja ko sekolong Viva Umbrella Viva. Ala a sekolo se tsa ngwana ya lapeng
ngwana wa ja o ja la bobedi ko sekolong o ja lunch with umbrella view. Olomere le National Schools Feeding Program ke karolo ya go godisa ngwana yo gore a gole sentle a je sentle a tlhokomelesege a tsene sekolo bona dikwele tse bana ba lona ba tsenang mo go tsone difenstere di thubegile ga gona disini ga gona le ga e le mabaka ngwana ke seputwa se se ithutang ka go lebelela o ruta ngwana le huma ga o mo tsenya mo dikagong tse di ntseng jalo o mmolaela ruri mo tlhaloganyong o ruta gore a ketse gore ngwana yo ga a botlhale ka gore ke wena o mmolaileng tlhaloganyo o ba umbrella view puso ya umbrella lona ba go tlile bereka ipelegeng le tla bo le bereka ko dikweleng tse bana ba lona ba tsenang ko go tsone le baakanya sekolo go na le baagi go na le di-carpentara go na le ba ba pentang dikwele di baakangwa ka ga tlase ga thulaganyo ya ga goromente babereki ba bereka le tla re ke ipelegeng kana le go bitsae mme ga bona go amogela ko tlase ga 4,000 tumalano tsa me le lo ha di diraga o sa mpoka o re monna yo bona o re dire nya ga ke a go direla ebile ga ke na go direla ke tsile go diragatsa tshwanelo ya gago ke tshwanelo. It's a fundamental right in umbrella view. Tsa dilo tsa ka gore nna sekwele ke se tsene ke se tsenela go tlhaloganya ditshwanelo tsa motho le go di lwela le go di hemela ke yone tiro ya me e ke etseng sekweleng ke mo lwela ditshwanelo le go umbrella view. Ke sone se ke borang kere ga nna le wena re tshwaragane o tla bo o itse gore morongwa wa gago ke mo lwela ditshwanelo ke mo lwantsha ya ditshwanelo. Viva umbrella view. Viva umbrella view. Re kopane ga gompieno ke itumela jang ke leboga jang gore re bore le mmogo mme a re tshwareng hela jang re tshwaraganeng hela jang lona le nne dikai mo go ba bangwe gore ngwana wa rona yo rona re mo ratang yo re ratang yo re mo lehileng ra le mo adima jaanong o tshwere lone le hatsi viva mme ra go diragatsa sone se ka moso re sa ile ope lo nkutule ke mmolelela ke mo raya kere ke go rata thata masisi o nkutlwisa botlhoko ka gore dilo tse di go diragalela di bokete mo go wena o lekile ga o kgone a re mo thuseng re mo inyolle mathata re mo golole a re monna gae viva umbrella viva ebile a re mo golola re mo ratelele gore modimo wa motshegetsi a tshele sebaka ke batla gore ke tle ke mmontshe gore dilo tse ke ne ke re di dirwa jang ga ke sena go di dira ke a go mmitsa ke moraya ke re bona tautona mokgweetsi masisi ke ne ke ra o dira jana bona jaaka batho ba phatima bona jaaka ba itumetse viva umbrella viva viva umbrella viva ba bangwe ba lona kere mme ke a ba laya jaana bangwe ba re kileng ra bo re na le bone mo mosepeleng ba dule bangwe ba ile gone kwa yo mongwe ko šošong ha tsena ka kwa o barare go ko ke tswang teng kwa go a šhelekeng
bua ka bomang o bua ka lona o ile o ikgatha ka go sheleketa ga lona a le huraletse a le tshabetse a ile go ja a thutuma a le tlogetse lona mo tlaleng a ba ipoka re go a sheleketa go umbrella bible nna ke emeha ga godimo ka tsheleketo ye ka ema le lona ka re bona re tsile go emisa tsheleketo mmogo go umbrella bible ra emisa go simolola ka mogo go umbrella bible ba tshwanetse ba nne le boammaaruri ba thomame mo thomong ya lona mina thoko a re ba re jele ka difate tse tsemileng pelaneng ga ba nonotse mewantsatsi ka matsatsi le matsatsi go umbrella bible umbrella bible tiro ya mmina thoko ke go le bula matho a le bontshe ditshwanelo tsa lona le ditse le ditlhaloganyo le dibate le sa lotele le sa kope le re batla ditshwanelo tsa rona ga le dira jalo ya metiro e wetse e salang ke gore ke diragatse sone seo go umbrella bible sikaram boikarabelo jo ka motho phakelang le ya ko matlhopheng le ska la itsapa ga o sena go tlhopha o lebe ba utswa ditlhopho gate ba biditse mazimbabwe ba tele ba bolelele le bone gore ga o ka ba ba sukunyela mozimbabwe ga o tsena bone ba o tlhophe udisi wena mozimbabwe go umbrella bible madam kra le bone le ba bolelele le ba rele a se gore bone ba tshela botoka ba sotlega hela jaaka mongwe party e ba ntseng ba e setse morago le bone e ba sutlile ya ba sotla le ba kope ba re thuse le ba rele re kgomo ha e ule palelwa e ka se ka thola e tshela o bona gore e phupane wa e bubutsa wa mokora ga e mo seemong seo e lekano ke go huhutswa re imolle mathata go umbrella bible re tsoga re dira jalo jaanong ke bitsa comrade Tshedi amen a ba pele mmatshedi umbrella bible David Tshedi o na le Matshedi ba mmogo sepapano se ba se sikere mmogo le ba umbrella bible tiro e bokete e kgona go utlwisa botlhoko ya go hutsa hatsi wa rogwa ke batho ba go kgoba ba go kgoboteng
o tshwanetse o nne le mongwe mo go tshegetsa matshirikio wa mo tshegetsa wa mo gakolola e ba mbrela dilo le mo leboge ka gore monna wa ba le teng a ntse a tsweletse a dira tiro e bokete ke gore o moemenokeng le ba mbrela dilo Umbrella vile. Nika mo leboga, ke a ba leboga. Makhanselara ke la bona gore go golegile. Go na le ba banana. Kana go makhanselara ke mo parliament. Kale bone sentle mo parliament ke mo le parlement ke mo le umbrella vile ha o dumela gore o ka nna sengwe le sengwe se o batlang go nna sone sa ka se ga puso ya umbrella for democratic change fa go diragala hela jana le umbrella vile makhanselara ba ke batho ba lona tiro ya bone ya nta ke ba enela le le teng o bona ka moso go di-30 tsa October ha puso e sena go change ha e re di-30 tsa ga November ha ke re wa 2025 di-30 tsa ga November 2024 basadi bagolo ba tshwanetse go simolola go amogela ma 1.8 ya bone a ntlha November oneye re ba umbrella vile makhanselara ba go tsamaya ba na le bora boipelego le ba direla puso ba le lata ko dijareteng ba tsile go tlhola basadi bagolo ba ba kwadisa ba ba tlhomamisa gore ha e le gore go padile November ha re 30 se di la be bue gore e-wallet ya 1.8 e tsene re ba umbrella vile umbrella vile ga se mo go botswa ga o ngane ga o kopi ga o rapele ga o lopele 1.8 a gore re ba umbrella vile makhanselara ba rata go ba dirile tiro jaanong ba simolola go tlhomamisa gore matshelo a lona a hetoga re ba umbrella vile ke ba kgolele go intsha setlhabelo gore ba tle ba bere re ba umbrella vile a ke re ne ke le bontsha mmatshele mabokola mo itse a ke re ha ke la ba ke re ke mogokodi wa lona go ra gore ke ne ka le bofetse ka se ka ta go le mmontshe le ke le mmontshe go mpuo gore le monnye ke ba umbrella Oh
View. Ke le bontsha yo mongwe. Ngwanake. Leni, Habualim, Hampa, Ula Helajakalu, that's my boy. Big umbrella view. That's my boy. I want to let I want to put a hometown is my boy. Un periodo di Jimmy, come anche l'angolo, viva umbrella view. Viva umbrella view. Che ne va avanti. Ora cammos. Basta camali cancer. Ibile. Bon. Levanta mai na gava. Haleka bon. Mo puso ya umbrella. Utu puso emonete tendara. Little hore, puso. It's more like senior to say child. You are now a television. Lisiga labo television. Hanelu tendara, keep puso. Hey, television pili. Kimo television. How would you have? Move umbrella. Kila supera tana vor little livele. Baba wana baita kirbate wana. Baba wana simola janun bakhala la pitele. Kogai salon. Lemoli baba baba di tenda. Niko niko se chawa iteni. Huwa umbrella view. Alu di tenda radio tita kokulu. Usen kokulu. Viva umbrella view. Viva umbrella view. Janun. Kenala enetsi. Ore aitan. Adi kanen. Ani ruri hale. Ore wamo kala tumo ye. Viva umbrella view. Awamo kala tumo. Awi infase kabelo. Arun uwe semong hadi. Lena untahele, untume musebezi, musebelezi, viva umbrella view. Abantu ngalapumo, Comrade David Sera, hapele gachabai, sibukakise, sibulelele, viva umbrella viva. Viva umbrella viva. Viva umbrella for democratic change viva. Antona. Tata mogala thomo me ke go bontsha makhanselara ame a ntseng ke bereka le one go tswa go makagae ke le bontsha moemedi wa makagae Comrade Semetsa go makagae kana Comrade Semetsa tena ba bobedi ke le bontsha Comrade Abigail Mogala go pesao. Comrade Rapani, Omahala Pesanta, Viva Comrade Rapani Viva. Yomo Weki Yob, Kelewonsa Comrade Manu, Tena, Kelewonsa Comrade Mamu Rapi, Opare, Viva Comrade Mamu Rapi Viva. Kelewonsa Comrade Deloitte. Comrade, Kelewonsa Comrade Muisirela. Muisirela,
ke moemedi wa rona ko Madiba. Viva Moiseraele, viva! Tsena Moiseraele, tsena! Wa bohelo ke le bontsha comrade Saka ko Mahalapano. Tsena comrade Saka le tsena! Viva Umbrella, viva! Viva! Como pele ke thalo se sengwe. Ha go wa ke le go ga borone. My critics ba ta ba re ke rata boko thata. Ka gore ke homeboy. Ya asore ke ka gore ke homeboy. Viva Umbrella, viva! Ana hangi ke bua ka gone ke le bolela ka gone. But nna le boko. Nna ke graduate go sekoleng se sengwe se bitswa the University of Southern California in Los Angeles. Nna o graduate-ile ko Harvard ko America. Ha bua yana ke mo tlhaloganya bope. Viva Umbrella, viva! Ke mo tlhaloganya thata. Mme motho o mo nthatisitseng bope, motho o mo nthatisitseng ke monna o moleele Rashivo. Kena mo nthatisitseng le gakologela nna sengwe se le tshwanetse le sitse hangi ke lebala. Viva Umbrella, viva! I never forget, never. Comrade monna o moleele Rashivo le re le ko Mahu a ile go lontsha a re rare ko Mahu batho ba tetse a ka ba tetse a re rare borra re tsile mo seemong sa gore re bola tau. A re bola tau. Jaanong nna ke Leshando monna o moleele Rashivo ke tsere tshwetso ya gore ke neela comrade advocate Boko thobolo. Viva Umbrella, viva! A re ke mo neela thobolo gore a hule tau. Viva Umbrella, viva! Nna ke mo tlhalogantse ka gore ke itse gore go thata yang go hula tau. Viva Umbrella, viva! Tau ba gaeso batsubi ke gona mo bonang gona le polelo ya sekgowa e reng ga nne e le gore go na le ditau ne di ka bua setori mme dikabo di ka bua gore go iragetseng ka gore lona batsubi di bua hela le sa bue setori sa tau. Ha o hula tau tau e hula gabedi. Tau e hula gabedi. Ha o e hula e le gale ba itse ba yone ebile ba e hula e le gale. Ha o e hula e le gale le rumo le one he ya emela gone kwa tau ya go sola ha godimo ga gago e bitsa mosa o tshwere tau. Jaanong ha o e hula kwa o tshwanetse e re la bobedi hela e tona o bo e hula ka pela bobedi ke gona o ka bolanta. Viva Umbrella, viva! Jaanong go tlhaloganya se be ke tlhaloganya monna o moleele Rashivo gore tiro e batlang go dirwa ye e toka a very serious marksman. Viva Umbrella, viva! Ke sone se ke dumalanang comrade ke tsa Nthomoe ga ke o shaose ke tsa Nthomoe tauto le makhanselara ke a e tsaya ka gore I know I am behind a marksman. Viva Umbrella, viva! A re ka ke rajoa ke tau monna yo o salanetse thobolo mme a hule tau ra e hula phakela. Viva Umbrella, viva! Ra e hula phakela tau o tshwere thobolo. Tau e eta ka bosophakela ke sone se ke le kopang gore a re boeleng ko morago. Let's go back to Madiba, go back to Mahalapano, go back to Ratagai, go back to the line, go back to Mahalape Central, go back to
kamoso phakela re na le tiro e gakgamatsa viva umbrella viva ra go bolaya tau viva umbrella viva kamoso phakela re bolaya tau tabolo e tshwere ke comrade Gideon Boko viva umbrella viva viva umbrella viva. Thank you very much, comrade. Viva umbrella viva. Viva umbrella viva. Viva umbrella viva. Tiro ya rona re weditse ya gompieno re simolola ya kamoso ya go a go fetola seemo re bo re tsena mo go e latela jaanong viva umbrella viva. Le ka re nga re tsena go e dira ga ke tla re ke ikanne sentle ke tshwanetse ke le utlwe le go ela ko godimo lele le tshwanetse le re viva umbrella viva. Viva umbrella viva. Viva, yo dice viva. Viva, you dice viva. Tautona o buditse gore a tiro ra ya mogela jaanong le nna hela jalo pele ga ke ya raba ke batla gore ke le supetse gore Magalape East o tshwereng le tla intshwarela sa le ke simolola loeto ko Mookane ke na le Tautona ka helela ko Makwate jaanong a mangwe makhanselara ga ba yoga mme ke batla go simolola ka Kodumatse Captain Makwate Baitshepi Phefo mokhanselara a rona wa Flower Town ke Silas Mothaka mokhanselara wa Mosela ke Krista Ramagapu mokhanselara wa rona wa Kamoso wa Phala Road Fitile Mokosana ke Maufipi Halapi Topo mokhanselara wa Kotlosa Teko Mosaisi Teko Salabo harina mokhanselara wa Mookane Maphasalala e bo moimane ya Khumalo ke e le gore ke thotse le ene gae jaanong Tautona go na le mokhanselara wa Shako Taunte Marumo le ene gae o tshwaregile jaanong Tautona
ne ke re ka bokhutswane mongame mo boemong ja masogwana ke go sologetsa gore ra go tswelela re tsaya thomo ra go etsa go tswa ko dipelong tsa rona mme ebile ga re na go ikgogomosa batho ba tla pele viva UDC viva ka go leboga Tautu Viva UDC, viva! Viva Bakoukou! Kamoso, retenya puso, yalla. Viva Andrea, viva!